Hambai, tini belai khe jora kaham. Chwng o jorano agini simino chwng o jorano naisingwi tongmani, o jora tini mankha. O belai kheno jora kaham wngo chini bagwi hwnkha hwnkhe, tamo hwnkhe o jora manmani bagwi India government no belai khe hambai mario. Tini Kashmir ni je gotna o je gotimani, oboni twi no tini obo chengse phaimani. Obo bo jara Kashmir o thwinai rokno bo, borokno bo bongni atta santi tongthung, abo bo chwng obo Ishwar ni thani diyaio, tamni hwnmale tini borok oro thwikha, o thwimani bisingtwi khaino je illegal immigrant ni kok kase phaimani belai khe borokno bo hambai mario. Tini wngkha chini oro o charta block no twi nai, charta block obono Mandai block, Belbari block, Jirania block, Khayerpur block. O charta block no twi nai chwng oro tini mass rally khlai oro o thanai, SDM o deputation rinai. Chini deputation ni memorandum chwng submit khainai, memorandum submit through chini mukhyamantri no chwng rohornai, jahate chini oroni Tripura rajyoni illegal immigrant no doti doti chini to khainai, push back khlainani bagwi nai chini o demand. Chwng oro tabuk wngkha bo Jirania IS, o Jirania IS ni himwi thangwi nai chwng prai 2 kilometer wngano, 2 kilometer SDM no aro thangwi deputation rwnai. Madam, tabuk to no rally khaimani. Riwi kola pata to, tam kola pata wngnai. Tabuk chwng to SDM, obo wngkha party twi khlaio. Obo wngkha party ni mane block, block twi khlaio. Block twi khlaima bo SDM no rigranai. SDM o rikha, SDM ni hoito through mukhyamantri no rohor tongo. Tripura rajyoni head sabo mukhyamantri. Mukhyamantri no o Tripura rajyo o sabo oboidho bhabe haphaikha Tripura rajyo o. Bangladesh wngthung, Myanmar wngthung, jesa rajyo, jesa desh ni phano wngthung, chini to khai doti doti tikhlai rohodi. Obo to demand tongo, obo to mukhyamantri no aro sogwi nai, karjokari sab khainai, mukhyamantri no khainai. Hwnkhe tamni kola pata wngnai ba? Obo to kola pata wngnani kok no kwrwi. Chwng chini oro district wise, district wise Tipra Motha hoite district wise joto jaga no riwi tongo. Joto jaga no riwi tongo. Tabuk hwnkha hwnkhe charta o district o rinani hwnkha hwnkhe charta bo kwlaio, block kwlaimani bagwi nai charta block no oro submit wnglaikha. Separate separate bai chwng kheno khlaikha. O Khumulwngo khlaikha, yango Takarjala khlaijakha, yango Mandaio khlaijakha, omo hai to separate separate no tini separate wngphano taisa kuthum laiwi nai, obo hwnkha memorandum ni madhyome khlainani bagwi nai tini nongkhor laijak. Obo kunu kola pata wngla. Ar Tipra Mothani central ni hoite sara Tripura rajyoni kaisa mass gathering nani thang tongo, amo hwnkhe 14 tarigo. Abo khe 14 tarik wngnai. Abo hwnkha hwnkhe chwng nini Rajyapal through nini Pradhan Mantri ba Home Minister, omo hai khe rohorjaknai. Abo tang kola pata wngnai ba? Kola pata wngya, kola pata ya. Obo nwng grass level o nini primary hoite para hoite kis khlai de hai si prochar mas ma khlainai. Jeswk prochar bangba aswkno chini bagwi kaham wngnai. Tamni himale chwng o din o salno manani bwswk kok tukha. Chwng agini simino salai phailaijak je obo chwng tinibo o kokno sanai chwng je Indira Mujib chuktino sonman rwino Indira Mujib chuktini o 1972, eke 71, 72, obo o cut off year no romwino tini illegal immigrant no oro push back khlaijak thun, chini demand abono tongnai, chini demand abono tongnai, agini simino sai phaijak bideshi bitaron korte hobe hinwi nai. Hwnkhe bideshi bitaron korte hobe hinwi nai, chwng abo wngliya hinwi no, khlai maliya hinwi no, chwng alada rajyo bo sankha, alada rajyo sankha, Tripura Motha hoite Greater Tripura Land sankha. Hwnkhe tabuk o sujug alada taisa chwng manphirukha je bideshi bitaron korte hobe. Oboisoi obo chini je borok Tripura rajyoni Tripura basi rok oboisoi ago phainani dorkar. Oro jat pat nangya. Jara Tripura basi borok se agogwi ma phainai. Tamni hwnkha hwnkhe oi Tripura rajyo o bideshi rok phaiwi nai, jara oboidho bhabe phainai rok, oro tam, oro chini Tiprasa bwrwi rokno gang rape khlaikha, dorson, gonodorson khlaikha, chini manthai sokthai hoite segwi chai tongkha, chini ST quota hoite segwi tongkha. Chwng aborokbo nainani oboisoi dorkar. Tabuk gari gura hoite arambo khainai, oro gari gura borok borok chini borokni je facility tongmani, je Tripura rajyoni borokni facility tongmani, obo jotono buk khai tongkha. Je somoyo ei Tripura rajyoni bidesi bitaron khlaiyano, a somoino Tripura rajyoni Tripura basirok aphuruno develop wngano. Aboni bagwi manoniya mukhyamantri ni thani ani request tongnai, tai chini request tongnai, doti doti khlaiwi o illegal immigrant tongnai rokno doti doti chinnito khai push back khlaijadi. Ar tai kaisa nongni through tei ani kobongmung tongnai. Aro tabuk tamhinani, jara returnees party rok, jara bolongni hinwi kok salaio, bolongni jara returnees wng phainai rok nongni oro tongo, NLFT tongo, nini oro o ATTF tongo, nini oro Tiger Force tongo, tam tamo jani tongo oro bo. Tabuk jara kwtal returnees phainai rok, sak bedok phainai rokno ang ani kobongmung tongnai, norok bo thansa khlaiwi nai, norok bo thansa khlaiwi nai, obono twi demand khlai di, nongni bo kwrak shoktigat sokto, nongni bo sokto wngkha hwnkha hwnkhe, chini party twi bo jodi sokto wngkha hwnkha hwnkhe, abo belai khaino kaham wngnai, nongni bo kwrak kha, chini bo rak kha, ar chini jara party khlainai rok, jara rajnoitik khlai tongnai rok, nwng oro o kwchak kwkhrang ta hindi, flag ni colour ta naisidi. Oro wngkha chini kaisa, chini rangchak hai sal, obo rangchak hai din manmani jorano kebo ta keple di, obono chwng karjokari khaina se nangnai, chwng abo chap sristi ma rinai, chwng chap sristi ma khlainai, jototuk chwng chini andolon tornai, jototuk chwng chap rwnai, aswkno doti doti action wngnai hwnwi ang mone khaio. Ar tai kaisa wngkha hwnkhe norok bo ayang side bai bisa khaikha, chwng obo rajnoitik twi side bai bisa khaikha hwnkha hwnkhe, ulo jodi action nahajakya hwnkha hwnkhe, ba nahajakya phano, nahanan phano swkang jodi obo sorbodoliyo boithok achuknani hwnkhe, sorbodoliyo boithok oboise achuknani dorkar. Sudu oro rajnoitik bodol baiya. Tabuk nongni returnees party dol tai oro rajnoitik jara khainai rok, tai oro rajnoitik khaya rok, NGO tenjio tongo, nini buddhijibi sikito somaj rok tongo. Borok bai bo miliwi jodi sorbodoliyo boithok achuk laiwi tamo khlaiman, tamo khlaimaya, bahai khe khlainai, bahai khe khlaiya. Age je oro tosil kachari hoite arombo khaiwi nai, court kachari hoite arombo khaiwi nai, oro nini SDM hoite DM hoite arombo khaiwi nai, je illegal babe kagoj potro khlai tongmani oboidho babe, oro nini oro Aadhaar card wngkha, nini oro voter I card mankha, Bangladesh o bo vote rio, Tripura rajyo o vote rio, Bangladesh o bo bank balance tongo, nini Tripura rajyo o bo bank balance tongo, amtwi rokno bahai khe naituk. Belai no hambai chini media takhuk song tei nai tongnai joto hasteni lukurokno. Tini to norok joto sai mano ba norok nugwi bo tongkha na je thangnai koyek din romwi chini Tipra Mothani wngwi chini je tabuk bishes khlainai je Central Government of India bai dagijak chini Ministry of Home Affairs bai je kaisa dagijakmani je immediate je chini phatar hani borok, bishes khlainai Bangladesh bai chini Myanmar ni je illegally babe jara migrants wngwi oro chini oro mane beaini babe je hapnai rokno chwng identify khlainai, borokno chwng jeske phano detect and deport khlainani bagwi je dagijakmani abono chwng nugwi tongo chini Tripura haste ba chini Government of Tripura tabuk kunu mane seriously babe abono initiative nahaya kho. Se karone chwng tini Tipra Motha, YTF ba chwng tabuk TWF, chwng je as a Tiprasa, chwng o jagani je as a chwng Indian citizen wngwi chini kaisa obono chini tamo janai bono chini right tongmani bagwi je tabuk je Bharat ni Bharat sorkar bai dagijakmani obono taratari babe jesa khe phano chini Government of India initiative naharinai chini je phatar hani je illegally babe je tabuk chini Tripura hao bo kwbangma chwng tongwi tongmani khwnao, even chwng sal baire amo hai khe romjagwi tongma bo chwng khwnao. Hai phano abo amswk bo wngya kho, chwng teibo chini Government of Tripura ni bwkhak twi khe chini grass level ni, chini district level ni, block level ni ba joto level ni kaisa committee gothon khlainai, taratari babe borno chinnito khlainai, tei oisa push back khai rohornani bagwi, othoba borno detention camp o phano borno toninai, na hwnkhe borno je jagani phaio, a jaga teisa kiphil rohornani bagwi jeto dagijak tongmani abono taratari khlainani wngthung, abono naisigwi chwng tini o rally chini Jirania sub division o chwng tini khlainani bagwi thangwi tongo. Bwswk lukuno twi tini oro deputation nang? O jaga chwng to expect khlai tongmani 5000 hai borok, kintu oboni slai teibo kwbang phai tongo. Tamoni bagwi hwnkhe mo issue not only for Tipra Mothani, not only for alada political party ni, omo wngkha sudu chini national security ni matter tongo o jaga o. Aboni bagwi o jaga o kunu chwng o jaga o tamo chwng politically no chwng nasikyawi chwng nugwi tongo o jaga o kwbangma chini jara Tiprasa ba je o India ni nagorik je soi soi o hani borok rok jotono kha baksa khlai tini phai tongmani bagwi o jaga o chwng 5000 above chwng o jaga borok phaimani chwng nugwi tongo. Borok thai borok tini.